من الشيطان الرجيم. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هلا غتر مدي؟ هلا غتر مدي؟ Bana masa. Doron tamoki. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1444 senen xastabu sun xaso lenki a 21, asren sasa. Asayna mugu sasa. Miladiya 2019 sinen xastaraga lenko a 26 di. Suratul Nahl lenko wala laka 74ndi, aya 72ndi. Idan daro siginda ke aya noxondi Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala a da i way bay go foni gadi kebe bangantengani. Tunkanti, ويجعلون, i kunga ɲangondindini, أي يعتقدون, i wata fi sondomenga. لله, Alla dangani, ما, honga ho kebe, يكرهون, i kunga ken konni. I ganta kebe munda gelille ɲaxarenga, i wa ken ɲana Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Kapallen ma inta munda, i wa ɲana Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Tunkangara kebe tagani, kungar jaxayi, i wa taxandini, taxande munu, taxande Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kebe gani imme kittendi, inta munda kapallen manka hiya ken noxondi. Imme ga kebe xonni, i wa ken ɲana Allah subhanahu wa ta'ala dangani. وتصف ألسنتهم, i kunnenunga maxankutindini, mufassiruna ɲugonuti, أي وتقول, i nenunga konindini. Walakin ke an fasangonta, an na fasar maxankutunde ke, antini xomani, antini nenu kumme hay kene gare ke me jatinga. I nenunga maxankutundini الكذب garenga. I nenunna kan gare ga maxankutunu, أن لهم, nanta wi kundangani, الحسنى, hosiri sirenga kengi kundangani. Hosiri sire daro danga mufassirunan taxan hillo hanangumun tani kannan xaxayi lenyugu. Walakin hillandugumun tani kannan xaxayi, iti kenni arjanna, iti warni, الحسنى تأنيث الأحسن, an ga na jagande ɲa Qur'anu di, an ga ɲini galiban a rini kannan xaxa di arjanna di. وهكذا daro da ayam ɲugono xara, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Idan i kunga a garan konni nanti arjanna ga wi dangani gella gana qiyaman kota gana ino. وهكذا dalilin aya kedin nanti yabo kenyani warni tunkanga ti, لا جرم أن لهم النار, kenda ko ɲigara xirne ɲa du danganiya nanti arjanna wi dangani. I nenunga maxankutundini, أن لهم, nanta wi kundangani, الحسنى, hosiri sirenga. وهكذا ken daga moxo ayi, garante bada ana du maxankutuni ti jukku ay kede gantay. Sere burenna kenya moxo adi. Munafiqunu na mani koni, إنما نحن مصلحون, o kuni sirondindano ɲa. Walakin Rabbul Alamin ndi jaabi, gelli sirondindano ɲa gani ma kebe gani, a di haqiqan ko nati kuɲani bunundano jaati. Idan keni daga moxo ayi birendi hatu su garante ana fa billi kebe gante gelli jukkuya ado daga moxo ya ku ga yere da imme ga hibe konni ya kenya Alla da na ɲa hilla kapano nga na ɲa kafiruni. I sagana garan koni xa ga di nanti arjanna wi kundangani. Tunkanti لا جرم، لا جرم, o dangi kare Qur'ana di, في خمسة مواضع, dingiro karagidi, ana ngumunti حقا, namu tonguni keya. I gonun ti la budda wala shakka, karenta sikkanta. Yere Allamatul Qurtubi, a ken daga do tafsiri yere kebe kay bintengan. A ken ti la, a ti digamen ɲemerengan. La, ayi, o siren di kundangani ken palle digan kurumbari jonge, yana dan ka ken ti tafsir kay binteya. I gonun ti lakin sila ɲa jarama bi ma'na kasbin, ay kasbun lahum amaluhum anna lahum an-nara. Idan, ma kebe depengani la jarama, sikkanta karenta, walla kenga haqqan namu tongu, anna lahum an-nara, nanti imbenga kengi kundangan. I ga kebe ko noxon nanti ho sirengi da arjanna ken ti dangani, nka kebe gi dangani, kenni imbe ɲayi, warni sere be ga ɲa kafiri na Alla maxan kutu ti honga ay mega kebe konni. Wa annahum, ado i kunga sikkanta dankanaxuya namu tonguni, i kunga mufratuna walla mufrituna walla mufarrituna, qira'anu sikki. Hillon ni sab'iyya, bane ke kempeti sab'iyya. Idan yere qira'anu cusu ko humante almutawatira kenni tammoy. Amma ɲeru i watini kenya dangana sab'iyya, o dangi ke hatan pancenga, tigenga Allah subhanahu wa ta'ala dangani Manzumatu Zamzami, o ga tafsiri a sharhunga hakatin be, ke kitabi daga mun tebe Allah ga hinno ga da suko humanten kara, o dangi qira'anun patan pancenga, ken manzuma noxon da ka setinga, karlemun maxa. Idan qira'anu ɲeru i watini kunya da sab'iyya, ken pay Nafi' al-Madani, ado Ibn Kathir al-Makki, ado Abu Amr al-Basri, ado Abdullah ibn Amir al-Shami al-Dimashqi, wa hakada ado Asim al-Kufi, ado Hamza al-Kufi, ado Kisai al-Kufi, kunya i watini ku dangani sab'iyya. Amma sikko tananu kun ko hoke a ɲa kannan xaxay tammu, kenya ni gatini mutawatira ni mani mai tammu. Idan kun tammi Abu Ja'far Yazid ibn al-Qa'qa' al-Madani, Abu Ja'far wa noxondi, wa hakada ado Yaqub al-Hadrami, wa hakada ado Khalaf al-Kufi. Idan kun tammi a ɲa na qira'anun tammi a mutawatira ngangi qarna harfi bane baraju tammi a di, Allah wa qarna sallen noxon xaxa diga. Amma naxato tanano nga kunni shadda ni, kunga anta gemme anni gara sallen noxondi. Walakin yusta'anu biha, i wa du demana taymani di tafsir noxondi. Fi khilal tafsir, tafsir noxondi mufassir nga du demana ti qira'an ku naxatiya, walakin shadda nunyani kunni goniya. Ago i daro gara kebe gara, wa tasifu alsinatuhum alkudhubu. Idan qira'an yani kay, Ibn Muhaysin da gara kundu, Abul Aliya da gara kundu, Ibn Abbas da gara kundu. Idan alkudhubu, qira'an yugani, walakin mutawatira he, Allah nta ke garna salle noxondi. Ago kitun ka gane, ago nde kite nya Allah nta artini kite ka gay sere dangani, qira'a shadda ni ke ay. Idan yere qira'anu ni tamma mutawatira nga, amma ɲeru ano nga sikko ke do ɲeru ke kunyan ka homme ga da qira'anu ɲa tammuya. Idan ku qira'anu tammi noxondi, qira'anu sikkiri. Hanan ni kannan xaxay, mufratuna keri. Mufrituna ku hilli ni sab'iyatani, ku hilli wa ɲerun noxondi. Amma mufarrituna, Abu Ja'far Yazid bin Qa'qa', a ken ɲa nda xara ken ɲa moxo ya, idan anta ɲeru ke noxondi, walakin a tammu ke noxondi, suka manten mutawatira ɲa yi. Idan hanan ni kannan xaxay, awjuhul qira'at, xaranŋe ŋa, a ɲa moxo ŋa yere, ken ni hanan ni kannan xaxay, Hafs hay ga da xara moxon be, Ibn Abi Najud al-Kufi, wa annahum mufratuna. Idan jumhurun xa da xara kunda warni, na sabun ɲa ɲeru ke suka humanten da xara kannan xaxay mufratuna, Nafi'u bane, ken ɲa ma xara maniya mufratuna ya. Ken ga ɲeru ke su tummun da xara mufratuna. Wa hakada tammun noxondi, kebe gani Yaqub al-Hadrami, a ga da xara mufratuna, Khalaf al-Kufi, a ga da xara mufratuna, warni Khalaf, a ken da qira'a laga Hamza maxa yi me saga ɲa ni duran qira'a kan. Idan an ga ɲi ni sasa tammun noxondi, hillo bane a ma xara nanti mufratuna, ken ɲa ni ga tini jumhurun da xara nanti mufratuna. Nafi'u ken da xara mufrituna. Abu Ja'far ken da xara mufarrituna, idan kun pilli nda bugadi, segun juda garamani, qira'anu benu gani mutawatira ŋa tammu, a ga gemannan calli tayi, ken niya mufratuna, koy Hafsa hay gara gara yere moxon. Idan, o nda gara mufratuna, a wure wa ɲaana mani xaxay. Ay muqaddamuna, wuru sikki wa yi, walakin hillo a banganteni. I kunni same yemmu yi, i kunni kande yemmu yi. Idan yere a wa mani kamma, ala zinati ismi al-maf'ul, aw ismu maf'ul, awa ken ɲa xencadon kamma. Ay maj'uluna faratan. I kun ga ɲaana same honu a yi, wa huwa al-muqaddamu, ken ni kande yemme ɲa yi, ila al-ma'i, katta jinŋa, liyasqiya, kudu a na tanan minindi. Idan, mufratuna, a wure hanan ni kannan xaxa yi, i kunni samandano a yi, qiyaman kota. Katta maniya, katta imbenŋa. Mana i kun ga soron camana katta imbenŋa, qiyaman kota. Idan a xo Rabbul Alamin ga ti Firawunu xibaren di suratu Hud di, yaqdumu qawmahu yawmal qiyamah. A wa walli soron kane nan kandi kane qiyaman kota, fa awradahumun nara wa bi'sal wirdul mawrud. Idan tafsir hanan ni ke yi, al-faritu ni kannan xaxa Arabun xannen duxandi, alladhi yataqaddamu ila al-ma'i, kebe ni katta jinŋa, i wa tini ken ɲa dangani al-faritu. Ken ɲa na ri faren digamen di sallallahu alaihi wasallam, a ti, "Ana faratukum ala al-hawdi, ay mutaqaddimukum," ken na xa kun kandana yi, mana ŋa xa samana xaren ŋa, Alla ga no minindi ta xaren ŋa, yemmen ta da kunu kebe ga mina ken palle, Alla ndo warjaxa yi. Walakin ke minnen cartindi hinu hilli yi. Nabure gabe dan xantuye dan xabila xore tana heti, hinu hilli bane yani. Ken na na tawhidu ŋutun na sunna ŋutun. Warni faren ŋummato sallallahu alaihi wasallam, yo, a wa jergene xaren ŋa, o nda jerge xaren ŋa, yemmano ŋa Alla ntinda xa ka hukunŋa ŋa, a do sarun do xaranmoxon do bontunŋu, a do kapalle mun to su ka humantenŋu. I wa kun xatana, xe faren ni hinna na ɲa sallallahu alaihi wasallam, andi ŋari ngi xatana, malikanu ngi xatana, a tini ŋummatonu ɲenu kuya. I wa tini xe faren dangani sallallahu alaihi wasallam, anta tu ku ga da kebe ɲa n palle. Kebe ga ni islamaxu ŋa, i da ken ɲilla kafiraxu ɲa yi, na sunnan xaxa na ken ɲilla bidiya ŋa. Idan, illa kappe ŋa na kite sere be maxa, walla ken ga he bidiya ŋume kebe ga mugandini sharia noxondi, sere be nda kara ke a kamma, xe faren xare sallallahu alaihi wasallam, a maxan ku tolle a gaboye, wa hakada jiran kollun ŋa rakken ŋa xo sanu moxo, a sen kullen ɲa ni pal, ken cu maxan ku tolli, walakin ke kamanta minne. Amma nan petin nan ta konto de, na sabu ɲa minnen cartinun pilli makita maxa, ken ŋa ni tawhidin do sunna ŋa. Alla nto ko ke jamai. Amma ku benu ga minna Alla no o ɲa kun ɲimmankon ŋa, Alla ga no o ɲa kun ɲugonu ya. Kun ŋa inda mini dakkun ta hira ga na ken palle, ga minne su ɲaana arjanna noxondi, talazzudan du daga munden banani ken ga he, i xoren ta kawana dakku gantiya, Alla ga no ɲa gelli ku minnano. Idan yere ke farenti, wa ana faratukum ala al-hawdi, n ke na kun came hoyi, na ga kanara hoyi, mani di xaren. Wa hakada al-Qutami ga ga ti i baytan kan noxondi, fasta'jaluna wa kanu min sahabatina, kama ta'ajjala furratun li wurradi. Idan yere, furratun ni kan na xayi al-mutaqaddimuna fi talab al-ma'i. Ndali nganda al-mutaqaddimuna. Ku benu gi kandana nanti daga jimundi. Wal wurrad, al-wurrad ni kan na xaga al-mutaakhiruna, ku benu garni lagaren. Idan tafsir hana nga gelli ke qira'i, wa annahum, i mbengi kundangani ado nanti kunga, mufratuna, i kunni samandano ayi, katta maniya, katta i mbenga. Na sabunya, i kumpana kandana nanti lo soron kana i mben noxondi, kengani hilla kapano nga Alla ga no tangano kisi kemu. Idan muqaddamuna kande yemwani kunga, i mben noxondi. Tafsiri hillandin ni kebe, kenna wa annahum, ado nanti kunga, mufratuna, i kunni toxoyemme ayi i mben noxondi. Naam, kebe gani, ke xaxa ya warni Arabun xannen noxondi, i watini mufratuna, ay mutrafuna, i kunni toxoyemme ayi, mansiyuna, munguyemme ani kunga, idan an ga na seren toxo gondi na mungu da xibarenga, ke xa wa konni watini mufratun. Wada. Wa hakada, shahidunu ŋa yi Arabun xannen xa ga di, wa hakada shahidunu ŋa yi Qur'ana ŋa yanun xa ga di. أفرطه إذا نسيه وتركه غير ملتفت إليه. An ga na hon toxono ŋa man palle hay, i wa tini ken danŋa ni mani, i wa tini a danŋa ni mufratu bi sigatil maf'ul xoni. Idan tunkanti jalla wa ala Suratul Araf da aya 51 ndi ŋa, فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. Lenki kota ŋo wi toxo yangan xaten noxondi, xoyi kunŋa i ga mungu, walla ken ŋa tafsiri tana i ga toxondindi moxo suronde ŋa i dan ke kota ke malle maxon kane. Tunkan taxa ga di jalla wa ala Suratul Sajda 14 ndi ŋa, فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم فذوقوا عذاب الخلد. وهكذا تنكنت سورة الجاثية، وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار. إذن kusuni dalilu ɲi nanti النسيان ku ayanu mana nda mana ni kanna xaxay, الترك في النار, na seren toxo imben noxondi mana ni ken. Amma Allah subhanahu wa ta'ala heti mungane do ken cabu da ti, وما كان ربك نسيا. وهكذا ari Musa to sanna do ya akhi Harun, لا يضل ربي ولا ينسى. Idan tunkan peti munganen xa mana ni kanna xaxay, a wi kun toxo imbe ke noxondiya. Idan mufratuna mansiyuna wa hakada mutrakuna, i wi kun toxono na mungiya imbe ke noxondi. Ku tafsirunu hilli be ha kene ke, i da kahumande ɲi do me naxan. I tinta me soxin. Hanan ni kannan xaxay, i yan camandini nan do. I ga na ro nan dugu taxa xa, i wi toxono ŋa na i da wara in taxa bakka xadi. Idan i ti ku hillinta me soxini, warni kebe hana garo, kempe, anta kumene nan tan toxono xa xa da ra ɲana, a hana lo hakada munge ŋa ɲana toxono ŋa. Warni sere garno imbendin xawa bakka noxondi. Sere be tawhidi ŋa na maxa, lemanan kaxu ŋa na maxa, xa junubunu yogonu kita maxa, Alla ma yanpa maxa, a ra wa bini yimben noxondi, nxa i junubunu ŋa na ɲeme haxatin be, Ahlu Sunna wal Jamaa ga kebe kamma kenne, a kaman cagene katta arjanna, arjanna taxana. Kafiraxu, kuɲa nda kite sere be maxa, munafaxaxu, an da kara kuɲa kamma, Alla ni xa farana ɲani, hinnana ɲani, yanpana ɲani, noxe ɲani, nxa ke kamma ŋa toxo yimben di kudey, na sabu ɲamaniya, a kaman xa da ke a sugandi. Idan, mufratuna, amana sikkandindi kannan xaxayi, i ti Ibn Abbas, a do Sa'id ibn Jubair, i wa ken konni, nanti muba'aduna, i kulla tonten ɲana bakka Alla hinnen ŋa. Naam, i ga latu bakka Alla hinnen ŋa, i na minna i na imben ɲa noxondi. Idan an ga ɲi ku tafsir ni sikki su ko humante, mufratuna di, inta manini, inta me soxen. Hanan ni kannan xa ku benu ga ti muqaddamun, i ni kanda yemmu yi, idan i hana lono imben. Hillandin ni kannan xa ga ya, ku benu ga ti mutrakuna mansiyun, i wi toxono a, ko an ga na mungu ho ŋa, an ga toxono moxon be, naam na ko indaro, intaxa bakka xa ga ni. Ku benu ga ti muba'aduna, na koy ho ga ni hinne ɲa do nema i kunŋa, i do ken ta me kille. Idan ku tafsir nu sikki su, i sahanto ɲeni ra warno kannan xa ga di mufratuna ke noxondi. I su ka mantella warna noxondi. Alla wa fasarni mufratuna, i kunni kande ma mana i ni samandano i katta imben ŋa. Alla wa fasarni mufratuna, i kunni toxoyemmu yi imben noxondi, i ga na ro intaxa bakka abadan. Alla wa fasarni muba'aduna, i kunni latona imbe ke noxondi, i wa latono bakka Alla hinnen maxa, amma ke tafsiri sikkandi ma hankan kita, o hillo ke moxo. Hillo ke kebe ga da hankan kita, kenna ku benu ga ti muqaddamun, i kandante ɲeni mana, i hana lono mani di imben noxonda su kanu. Ken palle tafsiri hillandi ke ku benu ga ti mutrakuna mansiyun, i toxonten ŋa imben noxondi, wa hakada, i munge ŋa ɲa ku benu ya, ken palle muba'aduna, ken na ri da batte. Idan keni qira'a hanan ŋa. Keni jumhurun qira'a ŋa, segu ke da a xara ke ɲa moxo di, xoy ta hano ga ra ko moxon be. Amma kebe ga ni Nafi'ul Madani, a ken ma xara ke ɲa moxo di. A ken na xara mufrituna, raw ke na ken ɲa kasru ŋa, ta hano da xara mimun ni dam. Wa hakada faw ken maniya sukun, amma raw ke ɲa bil fatih. Sasa raw ŋa ɲaana ti maniya bil kasr, ken ni Nafi'ul Madani, Nafi'u xaranmoxo ɲa ni ken ŋa. Ken da xara mufrituna. Ra ken maniya maksura, a kasranten ɲa ni. Idan, ifratun ni kannan xa, i wa tini afrata fulanun fi kada idha tajawaza al-hududa al-mashru'a. Ginge ŋa ni kebe an ga na ken dangi ken ŋa, i wa tini afrata, mana fulana be ha kene ke a ken paran dangi. Idan a ɲa na maniya ismu fa'ilin, a ɲa na ismu fa'ilin ɲa yi min afrata. Idan kebe ha kene ke, i wa tini afrata fulanun ala fulanin, a wure ni kannan xa mana an ken paran dangi a kamma. Wa hakada tunkanti jalla wa ala, wa anna al-musrifina hum ashabun nar, suratu Ghafir di 43 ŋa. Ken paran dangano i ku ɲa ni i be dunkono ya. Idan an ga fasarni kan moxo, la jarama, namu tongoni walla sikkanta karenta, anna lahumun nara, i be ŋi i kun dangani. Wa annahum, a do i kun ŋa, mufrituna, i kun ni ken paran dangano yi, duna di ti maniya, ti junubun ŋa, qiyaman kota, i ken paran dange ke tugale ŋa ni yanga xate be wa ken xa garagan. Idan mufrituna, ay musrifuna fi dunubi, Qurtubi da ke ɲa moxo di. I kun ni ken paran dangano junubun di, wal ma'asiyati, a do Allan kuten di. Ay afratu fiha, i ken paran dangi junubun do Allan kuten di. A ti yuqalu afrata fulanun ala fulanun idha arba alayhi. Sere da ho kan dangana an da men ko manga dangini, wa tini a ken paran danga kam. Wa qala lahu akthara mimma qala min ash-sharr. A koni nda dangani ho bure ŋa, ku be ganga wonta dinan ta ke bane gara ke be kon. Idan da ɲa mufrituna, ra ken da ɲa kasra ŋa, mana ni kannan xa yi, i kun ni ken paran dangano duna di ti junubun ŋa, idan i junubu ke ga ken paran danga di moxon be, i be noxon di i taxe ŋa ɲaana ke la ɲaran xa yi. Idan hillandi ŋa ɲaana mani i ni ken paran dangano. Idan sikkandin ni kannan xa yi Abu Ja'far ken ga da xara moxon be. Ken da xara la jarama, namu tongoni, anna lahumun nara, i be ŋi kun dangani. Wa annahum, taxura ŋa do dori, a daga toxo. Taxura ŋa do dori, soro be mu gama, taxura ke talaqe ke. Alhamdulillah, ke suna Allah ci gayni. Taxura ŋa katta dori, a daga toxo. Kudo, a ga maxa daga lene, a ga tinna lata, a ga tanu na maxa daga. Jazakumullahu khairan. Allah ga no jidi hadsa, Allah ga na khairi ɲa wo dangani, Allah ga no jidi. Idan, Abu Ja'far da xara Yazid ibn al-Qa'qa', wa annahum, i kun ŋa, mufarrituna. Idan mimun ni damma ɲa ma'ruf, amma faw ni sukun ɲa qira'an ku illi sasa faw ken maniya bil fath, a wa ti fatha ɲa. Raw ke qira'a hanan di, jumhurun qira'a, raw ke ni fatha ɲa. Idan, kebe ga ni Nafi qira'a, raw ke ni kasra ɲa, walakin shidda ma ɲa. Walakin sasa, a ɲa kannan xa yi, raw ni kasra ɲa xa mashduda, shidda ɲa na yi, mufarrituna, ay mufarrituna, mudayyi'una, i kun ni yebeben dano yi. I kun ni maniya yebeben dano ni i kun ŋa. An ga na xara condi, i ti mudayyi'una amra Allah, i kun ni Allah ɲamarun yebeben dano yi. Fa huwa min at-tafrit fil wajib, ken ni yebeben de a do harate wajibi noxon di, wa tini ken ɲa dangani mufarritu, sere be ga harate woni. Wadih, wa tini farrata al-mudha'af. Idan, a wa ɲaana ke yi, mufarrituna, i kun ni maniya, i kun ni yebeben dano yi, mani di, wajibin di kebe ga wari kamma. I wa tini ismu fa'il ɲa ni, i wa tini farrata fulanun fil amri idha dayya'ahu wa qassara fihi. Sere ga na hinɲe bebe da hi soben kinaŋa nan tan nan killun toxadi. An da yebebe na de honta xuɲa di, i wa tini Arabun xannen di farrata fil amri, mana harati na yebebe nde ɲaɲindi. Tunkanti jalla wa ala suratu Zumar 56 ŋa. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhirin. Idan do ken cabu da qira'anun ni ku sikki ya yere, qira'a hana ke tafsir nu sikki ya yi, hillandi ke tafsiri bane, sikkandi ke xa tafsiri bane. Wa annahum, a ri kun ŋa, mufratuna, i kun ni same yemmu yi katta yimben ŋa, ken ɲa ni kande yemmu ku ya. Walla i ni toxo yemmu yi yimben noxon di, walla i kun ni latano yi bakka Alla hinnen maxa. Mufrituna, i kunni xenparandangano ay junubun di duna di qiyaman kota i wa men ɲangan xatay ɲa kitta. Mufarrituna, i kunni yebebendano ay, a do haratano ay, Alla hincanen di, a do hoho Alla ga da ni kamma wajibiya, i kunni maniya, i ni haratana, i ken tu su ka humanten di. Idan Qur'an ku sikki, i mana ŋa ɲana ke a ko ga di ko moxon be, wa hakada i wa me de mana. An ke ŋa sasa, an ga na tafsir noxon di, walla an ga na wajundi ɲa, sere be ga na sasa, a ga na ho dabari, gella ga na an ke ŋa piyera, an pay sehene, nanti ku kamanu ɲa n daga na imbendi, a su kane. Walla ku kamanun toxo imbenda, walli la tonten ŋa baka Alla hinnen ŋa, Alla tini wa annahum mufratun. An ga na tini ga gadi ku benu ga xenparandangi duna di Allan kutayen di, junubun di qiyaman kota i ta Qur'an ni imbe ɲa. Alla tini wa annahum mufrituna, Nafi qira'a ke. Wa hakada anna surat Ghafir aya ke ɲa n du da seedai, wa anna al-musrifina hum ashabun nar. Wa hakada sere be ga da Allan pin toxonon ŋa, na yebebe nan parata da an ga na ti ku kamanu qiyaman kota i rono imbe ɲa di, an ga tini la jarama anna lahumun nara wa annahum mufarrituna. Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa, a ken qira'a ke Alla wa xarana ken xaxa ya. Ken pallon daga xarangana. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala a hay ga da faren buttu mura sallallahu alaihi wasallam. Wa hakada nan ta, a na ɲamari ga ga n cabati hon kamma hibe a ga kamma. Na sabun ɲa tora be ga dai, garande be ga dai, diga mise be ga da ma jonga. Ke faru hano be ga danga me ɲandi ga. I sorondi toroa, i sorondi garandiya, i soronga i di misoa, xa i sabariya nan cabati, amma i soro ku benu ga ma tubi di, i tugade ŋa i da ken kita. Idan an xa be ga ni sallallahu alaihi wasallam, ɲa sabar nay an nan cabata an xalle ke kamma, ku benu ga ni ke i do man kan kara indo to ɲamunden do hoho ga me, ken pampo ɲa ni kote go warna ken pene bane ata. Idan an ken dan baraje i kundi yangan kate, kude yangan kate koni, Alla ga no tangano kisken. Idan kebe ga ni to ano ŋa i ga na ndam ɲimmun xewutano ŋa, alayhimus salatu wassalam. To ano xa an xa ke ɲa moxo ay. An ke ŋa hata an ga da tawhidi be koni, maxa dunge gillan tawhidi ke kamma. Sabati a kallen na ɲi ken tawhidi kamma. An ga da sunna ke be koni nan xirindi katta yi, maxa dunge gilla kamma, sabati a kallen na ɲi ken kamma. Ko wa ga ni tonŋa an ga da koni tonŋu ɲa ga na an do Alla naxa. An ɲimme ga da koni nanti qiyaman kota Alla ndin tirindi ke jabani wulani tawun indangani. Ke jabani tonŋu ŋa an ga da koni kitin dambe su ga ni. I ga labon ca kan kannen di na sa kan kannen maxa gira kamma de, to ga kamma. An wula lingintaxun na ke ɲa di, an jamun na ke ɲa di, an xeerin na ke ɲa di. Ku ga hoho ɲaana ŋa, hay ni duwa toro. Warna toran cagene kati koya, i menu bane ani. Annabi ɲimmun dangi di kari. Nanti wajun danan kati walla kay, ken beti ho mukeya, ken me gaben dangi. Walakin ku benu ga di katu i ga di kari la garunya kannan ka, on kawai nya ya ga mundu. Annabi ɲimmun dangi di kariya. Walakin ku benu ga di kari ŋa ne ŋa ni dina kebe ntunu. Dina ken canku yala sankiwa. Annabi ɲimmun kallano ŋa i la garunya kebe ya Rabbul Alamin nda ken kono dangani. Idan do ken cabuda, tuwana ŋa na tonŋun koni ta hana ŋa ken peto goten kanan cabata kamma go toran ne ira. Warni an ga konni ta hana be, a me wadi an ta simmana, mankanŋe ŋarni girdan batte, toɲamunde ŋarni girdan batte, lakatunde ŋarni girdan batte, a ra ɲaana ta hana ŋa an ta simmana. An timmanni digame, an ga konni ko digame, juga konni kundunŋa. Nxa hallani laxan pan konnari giri kattanŋa. A hallani kita dinan konu na girdan batte, ku benu tonŋungi i saxuran bonondini kamma. Ku benu tonŋungi i saxuran tu bakiri, ku benu tonŋu ŋa na koni wuronga giloni maxa, idan ken paxati na girdan batte. Idan an da ɲa haxati mbe an nan xawa sabatina kamma ken paxati ɲayi, nanti jankanda tonŋu ɲa koni tigay ŋa Alla danga. Walakin an ga na saga do halleyta, i kundi lungun kita an ken xaxa bone ɲan kan kamma. Alla ga no tangano kiskenu. Ho ha ga ni tonŋu an ga da koni nan to an do Alla naxa keni tonŋu ɲayi, ma gira kamma kallen nan ɲi ken kamma. Idan yere Rabbul Alamin, A da fare sallallahu alaihi wasallam a da butumura, a ga na i fare nga ken ɲa moxo di, sere su ga di, an ga hata jina, an ga na hi xoto ndi hakati mbe o ga, o nan diga mu damba, ti wa nga kebe kamma muɲi da nan jabari, hakati mbane na danginiya. Sakati, sata dan kun digamu di dan kun pindan munnu. I na goy zawba, o kutini jinna ngulgudane ɲa. A ga tini mani? Ha? Jinna? Jinna nguda. A gudu nguda. I tinta me yere. O kuna ti jinna ngulgudane. A ko na ti jinna nguda. Kusuni bane ɲa yere. Idan, i na ken ɲa moxo di. An da bugutan kamma yi, a ra wa sey lona ɲa kay. An da bugutan kamma, a ra wa ntanu xurundi. Nxa wa dallana no a. Ha? Hanke lawa karne, a ro, a na wuro muma ɲa karne. Hanke kutte lawa ke ɲaana, wuro muma. Hanke lawa, a na nelle muma ɲa. Lenki ke hanke ɲa ntiro maxa yere. Nxa jinna ngurugudane ɲa nkirin kamma lenki, an da mugu koyi. Idan azawba, jinna ngurugudane ɲa ni, irni a ta nan dangi te, ite ho bono dina. I kamanu ŋa du halakini yagu ɲi dangani. Duna di a do laxara kote i ga ma tubi nan caage do halle. Sere su ga ti na tawhidi do sunna ɲa gaja. Yagu mbane a na kaman dangana ga ma tubi nan caage do halle. Amma ken be ga da koni ho he. Urgin taxu mbane ani. I ga dan kato, i ga dan kawo, i ga dan langa, i ga da ho ho ɲanga. Jinna ngurugudane ɲaana, jinna ngurugudande. A ga dangina, a ga dangi ta hata ɲeme. Wado, a ga ri nan dangi ta ɲeme. Honne be Alla ga ra ra kutu, ko be a ga ni walla ɲagamo a ga na gi walla ɲaxen walla ho be tana, hay ga ri nan dangi. A ga ŋa tu jinna nguruguda, an ta mi tunu karagi ɲaana sere su kamma. Abadan, a ri ta dangi. Idan, i digamu kunu kuɲe, nxa ŋa na hammi do kuɲe, karta ga tinda kundu, karta ga tinda kundu, n ke ro karta ga moxo be, tawhidin fe ɲemena maxa no ɲi. Sunna laxen fay saxa maxa no ɲi, ken paxati ŋa i manka xoore, ke be ga nta tawhidin munda, a ga nta sunna munda, ke ŋa ni shaytane ya, a di soyi ran kita, a di ɲaxali ran kita, warni koni walla i ga ti manka xoore, aya ke noxondi Rabbul Alamin a ɲanda koni, ke be gi walla. May manke ɲanta ŋa la golle ŋa, ke be gi walla ken pay ke ni shaytane ya. Idan, tawhidun do sunna peti sangata hoy. O ra me soxini hinu ɲugonu di, o ra wa gemmani. O ra wa soxini hinu ɲugonu di, o ra wa me muɲini kamma. O ra wa soxini hinu ɲugonu di, n ke na muɲanda walla na muɲanda, ta do tonŋu yigo ga bangene, o su ga me maxa gemme hinu ɲugo, hin kamma. Warna an ga ɲini ken tenke bugandi dina ndan tanke xa me bugandi. Amma ke be ga ni tawhidun do sunna ɲa yi, la, o nta me soxini ken di to na me hami, madama bane a ga ma giri xallen kamma. Imma hilla kapana na ɲa tawhidi ɲemme ŋa, Alla ga na ke ɲa. Imma Alla ga no kisi no tanga tawhidi ɲemme na ɲa ho ŋa, ho ke be konnen xoore ŋa ni nenun di, Alla ga no tanga ken ŋa. Xa ken ga he maxa ɲimme tampindi. Warna an ke ɲi Qur'an ta surono xo faren moxo sallallahu alaihi wasallam. An lanta muɲini xo Ibrahimu moxo, xo annabi ɲimmun kuttun moxo, nxa ke su ko mante do tawhidi ɲemmu ɲa kan moxo. Yala gajanŋe ma ɲi do me naxane wa, gemmin balaxu ma ɲa migi xatana ke farun koni, alayhimu salatu wasalam, migi xatana baki debun ŋa wa. Idan muɲe do hoho hilla kapana, a ken xalle sare su antay. An na wutu ti Alla a toranda ho honda minna Alla na bugura ke ɲa dangani. Alla ga na bugura ke ɲa tawhidi ɲemmen cu dangani. A do sunna gumen cu su dangani. Sere su ga ni tongundun ke ɲa a to ɲaŋunten ga dingira yi goy. Nan ta da sunna do tawhidu muta Alla ga na bugura ke ɲa kamanda. Alla ga na yuruwe ɲa kamanda ngani hincanun di. Alla ga na maxa fa ke ɲa kamanda ngani. Alla ga na kaman cabatinda ga tongu ke be de mana na ken cabatindi. Tunkanti jalla wa ala, hi ke xoren dangani, faren daraja alayhi salatu wassalam, a do tawhidin xibaren daraja, a do hilla kapendun konu laxosoye, a do i ga hibenu ɲana ɲamaru nga gilli kebe ya ken laxosoye nda bone, tunkan kuna ti yimme daron taxuɲe. Allah subhanahu wa ta'ala ti, tallahi n kuna ti Allah ya. Ke o dangay ken kota, tallahi la tusalunna amma kuntum taftarun, o dangay ken kota, n cimme nda alhaji ɲaɲi xadi wa. Ha? Idan arni kan nan xaxay, hibe gane hi xoren ŋa, a kay finten ŋa ni arni ken ɲa. Warni harfu sikani, wallah, billah, tallah, i sikani. Walakin ke gana rinnu kusu hi kayfente ɲani, soronga kayfine hi xore ɲani, ken paxati Allah subhanahu wa ta'ala na kunatay. Wa hakada, kebe gani taw ke ya, arantar no hotana kamma maganta Allah dan ke toxo lafzul jalala. Allah, arno ke bana kamma. Alla nta rono ho kamma ma ga nta ke toxo bane kamma, ken ŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala dan ke toxo ya, lafzul jalala, subhanahu wa ta'ala. Tunkanti, i kunati i yimmeya. Allah subhanahu wa ta'ala kunati i duya. Ken koto danga o nta sagena, o nta tampina konnen ŋa, nan kunati Alla tana ŋa hilla kapi tugunne ɲen. An ga na kunana kunati Alla, n kunati n may, n kunati, ewa, n pabay, n kunati n cumpunŋa, n kunati n ɲaxulinŋenŋa, n kunati n ɲaxamenŋa, n kunati o xabilanŋa, n kunati jonŋu be go naxa. Ikhwani, ke su kahumanten feti kuna hoya. Ke farenti sallallahu alaihi wasallam, من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Sere be ga na kunana nan kunati Alla walla ken ga nan kuru, amma ga balo kiɲa duya. Ke fare o nta kunata, gindo Alla di fare sennen naxa. Wallahi a sennen nin xa kune ho hede. Faren sennen nin xa, an ta ke monon kunata, o kunana ti koya Allah subhanahu wa ta'ala. Doken tabu dangani, tunka jalla wa ala, a kunati i me yere. A ti tallahi, i ke kunati Allah subhanahu wa ta'ala, warna gemme tunkan nan kunati, ho honda minne yan, xa nta gemme kun kunati koy Allah subhanahu wa ta'ala be. لقد أرسلنا، wallahi, haqiqa o ku xindi, إلى أمم، katta ummatonu ya, umam jamu umma. O xindi katta ummatonu ya, من قبلك، gellan ken kane. Idan ke fare hanan petenga, قل ما كنت بدعا من الرسل. A koni da tanken peti hana nga gelli ke farunga. Ke faru ɲalli faren kane, sallallahu alaihi wasallam. Do ken tabure yere tun kan pay ga ti ke faren na, a haga kuna ke faren dangani, hara ga ma kuna ke faren nga sakai, nanti kebe ga ni ke faru nga i dangi kane, Allah subhanahu wa ta'ala ga kebe konna a goren dangani, ken ɲanti ga kuna ke faren dangani, nanti wallahi, in kuna te Allah yi, in ken kindi an ummatonun di, an ken kane. Tallahi, n kuna ta Allah, لقد أرسلنا، wallahi, ba to o ku o kindi, إلى أمم، katta ummatonu ya, من قبلك، an ken kane. O ga da kun ke faru ki, i da maninya, i da ke faru na hunga, i da ken kiɲandi ummatonu. I di du dogoton cusu ko mantenya. Amma ke farnaxu nga kiɲeya haxatin be jaman taxandi hilloya, warni shaytani girinan cigi. Shaytani da mani ɲa tun kan pay ke ɲa konni, a da hobure ɲa yambi yaxen kane. Amma kebe gani mumininu nga, kunda yambande ke ŋari nanti garambinne bane ani. Kun bara xalle ke, i da ke farun digan xannu ŋutu, na Allah subhanahu wa ta'ala batu, idan ulalingin taxunda kun tiga. Amma ku benu ga bara ke farun digamun ŋa, alayhimu salatu wassalam, na shaytana digamun ŋutu, Allah subhanahu wa ta'ala hay kunya xibaren konnere. A ti fa zayyana, shaytanu da yambanden ɲa, a tazyinu ni kan nan xaxaye, a tahsin na honcurondi. An ga ɲina siren ɲimme ani, an na saga yambana kama ɲaxen kane, an da siren to, ana kunda, ana kunda, i watin ke a da a tazyin. A ra wa ɲini me xa ga siren me ta me ho burenta. Walakin an na ran na yamba kama ɲaxen kane, gelli ta hana ga ɲi xadi lagarun ŋa, ma yimme ga da hay, a ga soro na yaxen kane, honne, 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 lagaru an ta xa tu bure yimme ya. Idan shaytan ga hoho yambana, ho siri banen ta noxon. Shaytan ga hoho yambana, ho giyanta banen ta noxondi. Walakin a ga da yambi yaxen kane, i sondomen ŋa maxa fagadi, ken ɲa na ni yaxen kane ho sireya. Idan ken ga he hohon tana. Shaytan ga hoho yambana ni maniya ho bure yimbane. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. Shaytan na ho bure ɲa yambana, nda yamba biranbe, mujrim, yango buri ɲangana hilla kapana kafiri, shaytan garle ma ken paxata, a na ŋari ho sireya, a na tunan toki da bate, ken ga shaytan mo sire yamba sire ya kane, abadan, ya a yamba a kille heti ken. Anta ken da barna abada. Har Abu Huraira ga ta dangan Ayatul Kursi, an ga na xara shaytanin ta tintono kundo kundo, a kontonte ɲanda kon. A ɲi dai ini yimme a kita induguta. Amma ko ni nuxudun kulla ko ino ŋa de. Wa. Idan doken cabu dangan tun kanti, فزين لهم الشيطان، shaytan ken yambandi kundangani, أعمالهم، i gollunga, shaytan di gollunga, a da kun yambi kane, i gollu ɲimani xaxaya. Ken ɲa ni westarti, فحسن لهم الشيطان ما عملوه، shaytan da honcurondi dangani ho kebe kungara ken golli, من الكفر, gelli kafiraaxun ŋa, والتكذيب, a do garanden ŋa, وعبادة غير الله, a do Alla tana batiyen ŋa, shaytani da ke a yambi yaren kare. Idan, i ga ti golle su a giri shaytani, an tuwaaxun na ladin nanti hisire ti, haranda yamba ɲaxen kane. وهكذا a ne ɲaana an na tu, hincire ga ni walla bure ga hiti, ken ne ɲaana. Hin ga na ra ŋa siren da bonen ga ɲaxamban kamma, tuwana ga na ŋa, a balli Qur'anan do hadisan kamma. A di ga na me wutu, ho sire ɲa ni, a di ga ma me wutu, haranda siran ɲaxen kane, tangay mure ɲa ti Alla, a nan kiri shaytane toran ŋa, an na lato baka a me ho buren tano. Gelli tuwana ga hetan ŋa, i ri da hoy go yamba a yaxen kana na kunda na kundwa, kiɲe tuwana be an caxunten ga yi, walla sasa dan ke telefon xibare walla tana, an na kaman tirindi, a kaman ŋa hatan pancen kinnan ŋa gella ga na ɲi, ho sire ɲa ga ni, walla ken ga ho bure ɲa ga ni, a kaman ŋa hatan pancinan danŋa ni. Idan do ken cabu danŋa ni, i hay kene hilla kappe ke be shaytanan da yambi yaxen kane. Bidiya ke be ga no lenki shaytanan da yambi yaxen kane. Kute ke be i ga munafaqa wo shaytanan da su yambi yaxen kane. Lenki an ken na hay. Golli siri ɲaŋano ɲa muxu ti golli sirun ŋa. Amma ke be ga na Allankutanu ŋa kun ŋa sono ti maniya ti i Allankuten ŋa. An ken nan payindi dingiranu ɲugonu yi, n ke ma jamane toxon koni. An ga gillan kandi nan daga masaxandi. An ga hoho ŋalli a ga wala hanu kuwayi, foto ɲa ga ni, pito ɲa ga ni. A ho gabe ni kannan xaxay, yaxaru benu durun ga ni. Irame gantiya. Wani ke irame be ga, ke ti irame, sariya nga ke be xilli irame. Ke ni hoy ga be tegeni haten du kuɲugonu itan. Idan, i kun maxa ken ho sire ɲe, maxa sangani ke, he bira don mundunu ke adi. I maxa ke sire ɲa ni, i yimme a munda duna suna ŋari. Warna maro killi lakke ke ho magante i na ŋari. Walakin xarla walla miside, ken poton ŋa na wari killi lakke ŋa, ŋa ŋa libe so atini ti mani xarla di ke. A ɲaana ko ho burbure ɲa ke no na ke ya ke mundo, nta ke xarla tu de. Idan, tindirun poton ŋa no serenta ti ken tirindini. Walakin xarla xalle ŋari walla miside xalle ŋari a so a yenno ɲaage mundu. Ay ken nan toxono ŋa an danginte jamanu ɲugonu di ma jamane toxon kon. An ŋarni sugan ndo legan do bataranken do ladan xibari. Walakin an ga na ri soron ŋa ku benu ga xaranŋen do wajunen do tane konu ni kuy, kuni konu xay. Kun piɲa yaxen nan mundi, o kun ɲagani ho buri ɲaŋano ŋa. Ma ke ti haqiqa ŋa. Legano ndo sugana, an dangini ke mujine ɲa, an ta hara yaxen mundu. Walakin, an ga dangini ku benu ga ti ni dina gume, a na dina gume me ga heti ga. Walakin sunna gumun jama ŋa taxunu kusu nanti ya xaranŋundina, walli wa dinan xibana, sinkun ɲa, kuhunu ɲa, i ŋar giyanti, sere su gani ŋarani ni ɲaxe munduna, kuni kunu ha. Minnan konu ko, ku xa na mani yere, i da me kafu mani. Kurni ndenga be ɲaana garda ŋa de, an ke ɲimme silami hana saro bi tati sere tana. An ga dangini legana to gabe ŋa an to konni. Dingira yugo an ga ri ni legentano ŋa kota bana ni ɲi legena an dangina ta an na moto laga an na dangi. Nka an ga na ri sunna gumu ŋa i wa dingira yugo ya amma do mi ŋa lino ŋa an ga ri nan dangi kundu ŋa. An na kirni de ɲaɲa. Na sabu ɲamani a lenko hakene noqu be, shaytane da hobure ɲa yambo yaxen kane na ken ɲa ho siren ŋa, na koy daga kane na ken ɲa noxondi, gemmen na ken ɲa noxondi, jamun na ken ɲa noxondi, mehamen na ken ɲa noxondi, shaytane do jampa. O su gan xawa gemme ti kebe, ken ŋa ni Allan xibaren ŋa, mani Alquran, a wure, i gonun ta wure ni kan nan xa karampo, walakin ay gonun ta wure ni kan nan xa kahumen ga ɲaana ti kebe ya. Iti Qur'an mana ni kay gonun da fasari ka Alquran, mana kahumen ga ɲaana ti kebe ya. Mani ga ti demen da qariya warni kahumen ga ɲaana non ŋa. On da Qur'an wa to gollira ŋa wa ka pito mun kamma. Sere su ga bugo di garanti ani. On da wutu kan noxondo wa ka pito mun kamma, sere su ga bara garanti ani. Deben noxondo ga na Qur'ana kitu ɲa wutu nan ton gollite, o wa gemme sere su ga bugo di garanti ɲaana mala ito mun. Ay mala hon gemu. Ay an ɲa mala gemmen ŋa. Warni gare kebe gan ke maxa. Haro nda ka hangan kalle ke a do nda gemme. Idan, shaytane da mani ɲa, a da ku ɲa yamba soro ɲaxen kane lenki. Kebe ga ni Allan kuten ŋa. O ku yimme benu ga ti nan toni dina gumun ŋa, o silamino, hayindi. Bidiya gumun ŋa daga na dingira go na ŋuyi kulena soro ɲimmen di non ŋa. Wuro muma. Sere su nta ho koni. Amma sunna gumun pibi kinne, an da gire, a ga na haga ɲaana moxo be. Bida ngumu ko hakene ke wuya ɲa ko gabe do dunay. Ke wuroni ke xalle ɲa, ke wuroni ke xalle ɲa, ke xalle ɲa ni ke xaburu jure ɲa ni ke yani. Ya ke kule be do dunay. A ga simmayndi o sunna gumu ŋa na tina wajunde ɲa wurondi. Xasondi ta hillo ke ɲa moxo di digamen ta gilliya. Digamen gilliya. Warni mala sunna gumu sere ni xanne mugu. Warni soron ni xanne mugu ta hadamarenme ɲonkin taganten na mani kamma tongun xanuye. Soron ni xanne mugu tay dawtu. Idan inta munda sere na sunna gumun terinka. Ina munda in toxo gumban ɲa di sere maxi no kutu. Warni maxa soron ŋa ni no kuntu tongu kon dawti kun gare ke burun kena ga gana kenya moxo di gare ka lullan jankina. Idan do ken cabu dangani, an ga daga na seren ŋa i gollira ŋa an ke ɲimme la samina silami ɲani ma silami heta ga golli no moxon be. An na daga seren ŋa i kan noxon da an ɲimme la samina. An ga xilli kebe, yara silami ɲani ma silami heta. Idan, ani mani ya, shaytane yambanden ɲa kena da yambanden ɲa kafirunu dangani, haro a benu gani silaminu ŋo ma kisa toranga, gabe a da kafirunu ngollu ɲamba ɲaxen kan. Warna an ga sere go ŋalli kafirunu lare go, ari jukku go, awa ke ŋuttu na dabari kan noxondi, xa silamaxun jukku go, a yagunu na ken dabari kan noxondi. Yani kene haqiqa ɲayi. An ga sere ŋalle, awa hinu dabar ni kore noxon, an ke ɲime tina karsa, ma mungu do silamaxu ke ɲime ya. Walakin an ga na ti sunna ngolle ɲuga kan noxondi, yagu ŋara gana ken. A tini wa yagu. Idan, higa be hayno ŋa, i way nan cankilen, kama nan petina, a ke sanki dangi har sa ke har internet nun kamma, i kena nukunte har saxanu har killuko. Hon canken da to ngan ka hon peti bane. Hoy gora sanki ni garambinne. Hoy gora wanyana ma sanki to mun paki ganya hakken. Kahirunu ko hakene kebe dabarni, antini turunton kani, a ga hakre gante, warni tunkanti, ina o kara hon mume ɲati, ayin cankinta ke ɲime. Hakren tiya. I hay hinu ku benu dabarni, shaytane yambanden palle kolla na ke dabarni. Kagumen na donon mini nan kurudu, i nan busudi, ina wutu na lata hundi bamballe la feni. An da danga i biran be, an da girani ya gon tu. A na sagi dire kan noxondi. Ti ken kagume ya. Ya kagume moxoni ke ya. Yambande ɲa ken ke ya. Hilla kapano ko hake hilla kappe be kundu. Hilla kappe yagu be ga di serenga tini wo ho kappa Allah. Allah tunka wonga moxon be jalla jalalo. Sere be ga da ho ka hukenga. Yala shaytani yambanden palle ke kamanga yagun po horen da ke kamawa. Allah bane an dan taga ambara bane batan daga ho ka hay. Allah bane an dan taga an daga haju mundu ho tanai. Allah bane an dan taga an daga lagadu gasa ho tanai. Allah bane an dan taga ambara ken batana daga ambatun kalasin ho tanai. Idan ikhwani, shaytani yambanden ŋa a xore ɲene, taban yere, aya ke kan nan kaga di kafirun ka islaminun ka a do kita. An ga nore ɲaxarun karan pay. An ga sere ŋalli sunna gumen poti mante ɲa hakene. Sinken kara Allah ga da hakke be kina da mara. Iramen kara ay medu koro sinten ni i me hatanke. Walakin an ga nare ɲaxaren ŋari gana kayare menni. I tanani ken. A wornan pakrenda. Walla ke ŋa le ɲaxare ke hijabu ke medi. Nka gollu dabarni gana tayanda ke dabari. Allah ke lanta tek. Na sabu ɲamaniya. Fulana sunna gume kelle ɲaxare ɲa golli ɲanginteni key. Ke yaxare be ga hijabu ndi ken xa golli ɲanginteni keya. Yani ya guɲan. Gabe a di, i hi gabe a di, an ga ɲini lenki da killen ŋa ra sabu ni maniya, silaminu ɲani, wadda min toni katta silama ŋa, walakin shaytan an xele bundi kamma ho gabe. Shaytan ga antane xara gan cankindin ti kebe, ana hera ɲana gan cankindini. A warno sere go kamma ti kara gabe an koren kamma, an koren kara, nabul munden kara, maranden kara, ho kan dambinne. Nka ŋa digan bane konni kera ɲonki. An koren xanu tonŋu ɲani. An tumpun xanu tonŋu ɲani. An kapallemun xanu tonŋu ɲani. An naburen xanu tonŋu ɲani. Xa an ɲimme xanu dinanta kuyi de, nga kebe konnanda. An ɲimme xanu dinanta kuyi. An gana kuwa xanu dinanta ɲimme. Balaw ŋan kitta de. Warne an ɲimme a xanu an nan bara lankute ŋa. An ɲimme a ga ma an na Alla n pimbane wutu. Sere su ga na ti an baka ken di, maxa duŋe te. Sere su a ga ti an baka Alla n pi ke di, yaqqe a ga ni, lemme a ga ni, menjanŋe a ga ni, taxa lemme a ga ni, sira ga na an ga gollina maxa, ma ya ga gollina maxa, masala lemme a ga na ga ɲa hohoya, a ga ti wa n baka Alla n pi ke ken di tan ni siga kane non. Ŋa masala munda, ŋa kappalle ma munda, kan ɲi ɲimme munda dinan tan. Maxa duŋe sere an gollu ɲebe be xa kute. An gollun tigiti na sabu ɲa. Shaytane yambande a da ɲi gelli nan xaso a wa no ŋa lenki ta na xure ɲa kam. Warni nan xaso an do silami ŋa na taxu, a jikku ke bane hari a ga ma tinti an ŋa tunu silami ɲani walla silami heti. Walakin lenki xa. Yambande ŋa bo. Haro yiramu an ŋa timsara bu kulle ɲini sere ŋa silami heti. Maka heti. Hijabu ke bo ya gar ku garondini. An ŋa ɲini sere ŋa silami me heti sa. Haro yiramu irasu di. Shaytane wi ɲaxambino da suka humante ŋa kudo ga ɲaxena. War nan kende hijabu gume ŋar sasa. Hijabu ke ama kam mun anti kam hijabu gum ɲugona di hijabu ŋa kam mun ŋa. Walla ya go ŋa sella walla ka tan ay sere ŋa be ŋa di wa hijabu do nen ka yere ke ŋa sella ŋa. A na ɲi anta ke kamanto a ga ke kan ŋa ni ke be de. Hijabu ni kan nan xaxay na mun ke a honce da sakati irgi sunxaso ke be ga i nan koni. I ga i na hijabu ŋa ja Arab jamanu ɲugoni nanti, a heti sariya i de Arabu lada ɲa no nta do ya ga ke te kembani de. Hijabu ke mi me diga me li ke ɲa kamma. An ga tu hinne nan tallan bono daga na. Nan xaso oy metu ano me so genda kan nan xaxa di ya ga ke te kamma nta te ya. Yugonu daga i tanta texe, tuwana xoru yugonu daga do kenŋa. Tuwana xoru yugonu xa daga nan ta texe, o kuna ken karani nan ta texe ya. Ya ko ku texe ya. Walakin ku ga kamannu ŋa no ŋa, yugonu daga nan tanta texe, nan xaso ke a so je ɲi no ŋa. Afwan. Walakin irgi sun xaso tuwano ɲankite ga da telenkanu ŋuɲu ku benu kane, kun ga i na hijabu ke me gaja nanti hijabu ke na Arabu ladani. Hadisanu benu gari, ayanu benu gari, wi xanne ɲangendini na gemundi yonkillunŋu ŋa. I wa ayanu fasarni ti ho ŋa, Alla ga ma yanqandi ti kebe. Hadisanu fare sallallahu alaihi wasallam, i wi sharuni ti ho ŋa ga ma koni ti kebe nanti hijabu ke mi Arabu ladani. Dina ke. Idan, irgi sun xaso ke do ga na no, a ga nan canke. Anti ni fitinanta gilli ma sun xaso noxo. Hillandin ni kan nan xara yirgi sun xaso ke be ga ga nan canki, nanti sallen to ken xa heti kafiraxu ya. Ko an na sallen to kono ŋa, an ga duŋe ti hike su ko mante ŋa, an ga nta sallini bane ti kafire yetan. Har lenku kundi sere go ay na Saudiya to anon ka kayinde kempa, kempa, kempa. Nanti yanti sallen to xanan ni kafirin ŋa. I wa ɲini i kane qiyaman kota. Seren dunge silamaxun kutten tu su ko manten ŋa. A ga na sallen to kono na axira to junubun ti anin xayeti kafiri. Ken na ya digame. Qur'an ŋa na ŋa ya nu ɲono maxa. Hadisa nu ɲono maxa kebe ga ko ini sallen to xanan ni kafiri ni. Sere be ga na, an ga na ti tawhidi ŋa maxa, an da axira Allah kanya an ga nta sallen. Warni tawhidi na ɲa ma ti sallen ni. An ga ra sun xason juma, an ga ra ga hija, an ga ra honya, an ga nta sallini, imbe ɲene xedu warni kafiri ana kama. واضح؟ فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. Idan, do ken cabu dangani, i digamano ŋa, tige ŋa Allah da i ma kiɲo o ku Soninkara, alhamdulillah, Allah mo jarabi ko, Allah nto jarabi ke a xa. Idan, kudi yimenu ɲa hakkene no ŋa, i ga i na kurumbaxundi, sikkandi kebe ga din kanundi siri siri, ken ne ya, siyaxu ŋa i nan canki sasa, ke na xane. Warni, irgi sun xaso a gani hoyi, i ma bugu xure ŋa na xirnde ɲa katta siyaxu ŋa sella ŋa. Walakin i buriya tafsir nun noxondi, a do kutuba nun noxondi dingira nun ɲogonu ya. I buriya. Wa hakaza a di i duwa mun moxo. I do hera ɲana me i ga siyaxun cankin moxon be. I gonu ŋari da koni kunda ŋa na a ga kunga jama be noxondi. A ga na ri taxa ho konna Abubakar do Umaru da tanan dangani an ke ɲangi. I wa ga bagandina almama xondi. Nxa ganda kutuban xara juman koto kutuban lagaren ŋa. A ga na maxa sallen ɲa faren kamma sallallahu alaihi wasallam. A ga na maxa sallen ɲa koren kamma. A ga na maxa sallen ɲa Fatimata duran kamma na tiga moxo siradi bontonŋu. Ken palle a ga na ri maxa sallen ɲa sahabanun kamma. Xara Abubakar do Umaru toxon ko de ken ga man kan ɲangi. Idan an ken tini kam moxo i da su ka humanten koni. Inda farelle ɲaxare Fatima toxo siron kono gotu bali ken peti butu yimme ya. Bakke ayeti. Faren xabila dunko, kuru na maxa salli ni kamani ki ga buti me. Walakin ikhwani, mana ŋani kebe hitana ni haqilen di ke ga yi. Ku benu ga lagare halle ku ŋarni buguno ŋa langande ɲalli ni no ŋa. Na ɲilla Abubakar langana na Umaru langa, a da tana ko hatan bindira. An ga na turi, an ga na sigo ku nan tanga ku langana, i daron ta ko be go sonno men do o ya go ɲukinan. Ke ɲa ni gamaro i direct ŋa, i gonu i da ɲa ke ɲa moxo a di, i ro kundi xutuba ɲa. I gonu xa i ro kundi tafsir ɲa, i nde tafsir ɲaana, i na digamu i gonu riti, nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a ti na kayi tilliti, yonkin bakke ŋa i haxati be i na sahande ɲa. Mana i ni ɲamari na hoy go saha. Ti sahabanun ti ayi, watte ɲan koto faren kamma ga da sagandi. Ti hotana he ta ɲa munda na saha, nanti Ali yani i manke ŋa, i ga na fati Ali ta gi battendi, i da ke ɲa tu i ga bara sahanden dabarni. Kuni faren kutano ɲa i na kunde na kunde, i da faren ɲamar xannen kuta. Gella ga na i ga ra bata mumande, bira kebe watte ŋa ko taro yonkin bakke ŋa ma i da ɲamar xannen kuta, i na ke yamba. Ken palle i na ri na ti Umaru ga ga, Umaru ga suhe haxatin be, Umaru ga ra tu nanti, biren taxa no ŋa, in taxa biren haxatin be. Manni a ga da sawarande ɲa soro dantanto naxa, i ga duŋe na kun cawarande wutu. Na sabu ɲa maniya, i bara faren xalle ŋa, i da Umaru xalle ŋutu, amanan tuni ga Aliyu la tondini moxon be ya. Ti Abubakar do Umaru gema diya, i ke na taxu, i ga na karan xana ɲa, ken palle, o gan xawa hinu ɲaana moxon be, o ni ɲa kundun ŋa. Kuni garin binnu ɲa yi. Kuni garin binnu ɲa yi, ku he ti tonŋu ya. I ga i na ku benu ɲaxambi moxon be. Fare sallallahu alaihi wasallam a ga ti illi sahandi ken qissan dura a do ken tame kille ya. Umar xa ga da ɲamar ni ɲa ku benu na men sora i manka honda tire men na maxa ɲa i manke. Abdullah maxa ɲa i manke ya. Idan, hinu ani ga munda ni ɲaxambi no i me duru ŋaramey, i kun ma ɲa dina, i ma ɲa dawle, i ma ɲa darde, i konto tonŋono hatan bindira yere. Hananna, alhamdulillah, siyanu, i konti tambe ke sigi dingiran kitta. Kene Allah façon ŋon taxu ŋo ku kamma. Walakin i ri gi gotintalliya na lollo moxonu ɲugonari. I ro soro ɲugonu xa ga di nanti kunna ka hidu maxa. A da inturan dina ta kun maxa, kunni naburu munde ɲe. An do digame bendar hoga kitte ta, an ga na digame ke jonkon bugandi ta, i kun kona to xa konni. Wa dundun do ho hondan binne. War nan da jonkon bugandi. I ro kun ɲugonun xa ga di, xa nga kebe konni. Xoron moxo du seda al sunna wal jamaa, o na laganden ɲa ti me kitun ŋa. Ku wo ga janna, o me durun xa me ga janna. Kun to munda, o me durun xa nta me munda. An ga daga na seren ŋa sunna gume ɲa ni ŋa ntirindi no fulana be ha kene key. Yi hala sunna gume ɲa ni ma sunna gume. A tini a sunna gume ɲa ni. Awa dundun da xaranŋundun noxon da na sunna ndo tawhid ɲa konni mana mani konni. Ani ya konni. A man nanga konni kundu. Sere ma xote ɲana ma ɲa ma. Ay, mudi ko. Ma daga do ke kare. Liti tonŋu ɲa. Nke da xoni ti ke. Nga da xoni ti ke. Tonŋu ɲa ni maxa wa ma gare ɲa ni maxa. O na ya ge mundu. Xanta kusan daga na kayinden do, langanden do, lakatunden koyini ke ŋa. A da ke ya ni an da xoni ti ke ya. Walla a da ke ya ko an da xoni ti ke ya. Xurayen kamma. Walakin ken ta ɲaana an men tunna gume an na xo nan ga la katta na bonondi. Nan ta ŋa tuba ko sor Allah na seren xano lo no soron kendo ma ŋa kembe. An ga ko ni kebe da ŋa na arta sere xano lo no sere sondome. Aranta sere ga ko ne ro no sere sondome ya. An ga seren monondi ni seren da ŋa na ho jidi na xano ɲe. An ga daga na debe ŋa seren tano a seren tano na la katuno ŋa. Ana kama ɲimbe ɲe kumo. Idan doken cabu dangano o me sunna ko ngom bugondu seda. Shaytane wayna yambande ɲa gabe dangani gollunga, i wayna lodu honno honno honne, a gelli honga gadin kanu ndirgi sunkaso, kenni shiya o kebe ga sanki kondo. Sakati, ke harati na gano kusino ili sikidi, a gelli honga hibe ga seren kanu ndini siri, a ga sanki moxon be. Warni na sabu ɲamani, i do xawuyindi ga muro kayindu benu ga ɲi gari, i da tu in kolla kare ɲana kendo ko hatamini ray tina kumbugari. I ri ti killi kurumba tanayi, i do fitina ndigamen tar ne o ga men kollon karna, xa i do digamu allini, inta telengono nanti ni ke ay direct nga, xa i ni ɲagami ɲagami ne, i warno yo baka, i warno yo baka, i da nan ken taxa fi me hin tonŋu nga no kube. Warna nga na ri serenga nanti faren xabilan daro alayhi salatu wassalam, a bon tonŋun dara, continue ay o maxi daro. Walakin i himmanan peti ke ya de. Idan, aya na kafiru ɲa kamma, walakin Gabe a na no a ga xirindini katta ke silaamaxu ya, shaytane di ga golli buru ɲambi ya xen kama. Warni shaytan, ken ɲa ni da tuwaane go tirindi, a kama la samiya, nanti shaytane sitinten ni, xa manni ke su ga i na ɲa kundu. A ta koni a nanta sitinten ni, xa ma koni nanta sitinte ke ra nta wisi wa sero no sere sondu me de. A ti ken ma koni de. A koni a nanta sitinten ni, xa ma koni nanta sitinte ke ra nta wisi wa sero no sere sondu me de. A da hilla gadi a gar le muntano wa. Hadamaren muntano ku benu ga soron xilli katta sanke ŋa wa. Shaytana na kuncu kahumanten ŋa lay. Idan yere tun kanti jalla wa ala, tallahi n kuna ti Alla yi, laqad arsalna, wallahi ko kende, ila umamin, katta ummatonu ya, min qablika, gellanken kane. I ga ri biranbe ku benu ga ɲa kahirinu ŋa ummato ke noxondi mani ɲa. Fazayyana lahumu shaytanu, shaytana yambandi kunda ŋa ni, a'malahum, i gollun ŋa, shaytani de hilla kappen ɲambi yaxen kane, na xe farun ŋa ni kutanden ɲambi yaxen kane, na xe farun kayinden ɲambi yaxen kane, na xe farun lebunden ɲambi yaxen kane, na xe farun katunden ɲambi yaxen kane, na xe farun kata baka debundi na yambi yaxen kane, na xe farun kari na yambi yaxen kane, shaytane da kiya dabariya. I golli buru, a da ken ɲa yambi yaxen kane, xa ma kande koyya, a ma xeeri koyya xa. I golli buru kuta, a da ku ɲa yambi yaxen kane. Ni sankindi ta sababun ŋa. Shaytani nta ɲaana sabu i na sere surondi arjanna. Shaytani nta ɲaana sabu i nan xanu na xeerin koyan ŋa. Alla ti o xonne ɲa no na tigi xonne, xa ken tu su di, hadamaren men fo gabe a di, i wa i na tigi mani ya xanan ŋa. Tun kanti fattakhiduhu aduwwa, xa hadamaren men fo gabe na ma ɲa, i na i na tigi a xanan ɲa. Alla ga no tanga no kisi ken ŋa. Idan Alla ga na xummane ko, insha Allah, o na daga do o tafsirin ŋa. Ken palle o na ri nemanu naxati Rabbul Alamin an da ken ɲa hadamaren munda. Nema hanan ni kannan xa, ken na kammen ɲan xaye, a do ŋuɲen ŋalinde. Ken palla da, i gandu sikki a da kun karndi me. I gandi hanan ni kannan xa ya, ken ni a bakka ho ŋalinte ɲe. I gandi hillandi ni kannan xa yi, ken bakka hunti ho ɲe. I gandi sikkandi ni kannan xa yi, ken bakka ŋuɲen pomi senji boy. Idan Rabbul Alamin ŋarnu kun koni kayfi xori ŋa na hatanpanci, ken ɲa ni ga konni nanti ku nemanu naxati be way katiya, nanti Qur'ana kay, Qur'ana suni kayfi ay, nxa kuwa gelli kayfi ɲugoya, sere be ga na miri nan taxasi, an ga hakkire kitta. Wa hakada bira don cuko humanten na ku naxati adi. Kammi texe, a do na ŋuɲen ŋali. Ken palle bira do an ga ɲina baka ho ŋalinte ɲe. Bira do an ga ɲina baka maniya soxanpo ɲe. Ya no na to ŋalinte mana daba. Walla ken ŋa bira do an ga ɲina baka ŋuɲen po miso ɲe. Idan, i to ga na hami ku ayo, ku ayo be hakene kay, ku nemanu naxati hami na golli moxon pa hami, bire ŋa ne wono dangan. Masalan, o ku kara, gabe a do ku tuganten na kanna xa kamma, xa o ŋa na ro na laga herin cogo, o na sogen cogo, o na cigan cogo, o na makan cogo, ke bane yani. O bara hara he dabarni. A ga an ga ɲini bira do moxo gabe o karanu, o ga na hara hunden dabar, o ku dabarni de. O maka ke sogono, wa laga herin cogono, manganye ke o sogen cogono, o tigo, o honda mino wa sogono. Nko sogo moxonu tana da, a do bira moxonu i gona di, o ga na kulla da ŋa ɲini, bire ŋa ne wono da na koto ke ɲa moxoy, ti Alla duŋe ŋa. Wanno su ya ŋa i kammen xibaare ŋa moxon be, sasa xaxu karaginta karni me, an pungu tampille sine nanti su sirono. Ma gelli ke ŋa ma gabo yimme. Nanti sino karagi xaxu ncirona sine su, an pungu tampille sine ken pam. Makam moxo. Idan, sasa Alla ni hinna na ɲe. Gello ga da ŋari ren ŋa, yaxe konto kitte, gollin pasono tanano ŋa, o ra ga naxa hamundunu kun xaxati. Idan, Rabbul Alamin ŋi nemanun jaateno kamma, kudo nanti ɲanda nemande ɲaxa kamma, xadin bane a batu, nxa nemanu ku kite kille xa da ken xaxa mundu. Alla ga neman kina ŋa, a ɲime bara yaxe mundu. Masalan, o njonŋe birado hana ke xati ke, xati ke be ga baka dabanu. O kara o na to a ta, xati nga maxa na ga muna yiga tanni walla ke nga ya gabe nga na sippa ma ke bane a hiti. Walakin sasa yala i mari na izinu nun dabari wa. Xati ke be ga baka na ho tun tana ka hay na dabar moxo da ana hanga xorono moxo siri wa. Naxa anta kitte ken xaxay. Kun izinu dubana mbe ujunun toro ɲanta gollini no wa. I gina han kitta. Kun ta te kille tu, i ga daga na soxono ŋa, kun na hati ke izini ɲa kille tu. A wo jidin manto jidin. Idan, hillandin ni kan nan xaxay soxan ponu kun. Misale di tamare, a do bembeke. O ga na hay sasa, gella ga ɲa kundu, walla ga herin taxa surono, makkan taxa su, ken taxa surono. O ga na itire mun xaxa yaxen mundu sasa, na kun xaxa dabarinde yaxen mundu. A me wa do wa xeeri gabe kita. Soro gono hano ŋa kun ga da yaxen mundu, soro ɲangilli hatan kullun kara, walla arabun kara, na li ken noxondi, ni xallin toxobo, ni xal sunun kina, i menu dana daga, i da ga da moxon be. Idan, a xa ga ni xeerin kille wayi. Sikkandin ni kan nan xawo ga ti kebe a baka xumise ŋa, misale di yage ke. Dingira nu gono hano ŋa, an ga sere ŋa la xo xo a ha ba kisma daga na kusu golle ni yage golle ni. Te banen ti ma ganda mugina ko. I ko ga golle ni kan nan xawo i na tulle ke a marna, yage golle ke golle ni ke ɲe, ga i na han kita de ga gani. Idan ke manan peti nan dinge sere ma daga tenundi ma ko do wonda ga de, wonda ga la herin toxo, wonda ga makkan toxo, wonda ga sogen toxo, a do suma, wonda ga su soxo de. Nka ken to kabana, o na gollu tananu ko ko suma. Ken to kana kenga. Serenda ko ninda tiro jaba soxendi, tampille do milo na tila kenye kita. Jaban ko ni. A ti na jiɲew toxoren di tana juxay tan ni gollen ni ke bane. Soxanan cu ana ken kitta. Ha? Nan daga ɲillen gaga di tampille do milo naxati. An dangini debi gabe ay de. Sere bane. An dangini debi gabe ay. Idan Allah wa neman koyno ya kudo na nema ke ya hemmun. Jin pay kene na am jiɲani nema ɲanin kan ma daga wuduna min aduro na Allah kendi wa. An o da ya ɲa mundu. Idan nema gabe ana no ŋa Rabbul Alamin ngari ɲo dangani saka to ku hatan binirere Afrique yere. I me da ken ko i to yani kontina ŋa kebe gani banna ŋa ko yana su ku karen. O yani banna ŋa dinan ta su ŋuɲen no ga do ŋuɲen kamma, nko yani ku karen ŋa war no ma golli, hi be o ga da golli, hankamanu benu go kane, abono indana ɲa gabe ni di bono di ba ko kitten. War ni nge gana te gore buga ni nga soxono ho ga kittanda, anke ngani an kaman jere, an nari gare ho siti nga gana golle bonondi. Walla ken nga hengana soro kite, i ga tini war na go mintendi, a gana likke saxu kun kamma kullan ta gar na go. War ni nara go inda ho kitta. Idan o soro benu ga hatan kullun kara, kunna duro goto, i ho gabe ra jonga, i wayna gollu ɲaga mundi garna dabaro karan. Warni na umun dabar na do ken kawara. Idan keni ho ay kebe sire ngani siro soro gonda ken jonga. Misale di Gambia, mpancu gana, le mpancu tunkara woni. Allah gano da tangana khairi nyoda dangani. A kenda golle ɲaga mundu kumpinda mundu na mun koni. Alhamdulillah wa hakili laqiya. Ali tunkara ga na mugo gusane Malindi. Ken ka ga ɲa Amerika ga gari. A do gollu gori ngame na gon hilla ma. Idan ku toxo keni misale, o soro ngano har ti golle ke radi, ida ay golle ɲaga mundu, idan ken po gabe gabe ɲani. Amanan petin nanti Rabbul Alamin an do yangan kata ga o ngan taxa surono, amanan ni kan nan ka gona hara go ɲaro golle moxonde. Allah ni hinna na ɲana inan pinno ya. Nan kaso kismanu ɲi tonge ke ani ga jimminan toxo. Ite anta yere do dorum baka. O kuri o da sari ke kita, o kutini sari ɲanta da tan tonge ke. O na ro gumbu hilli walla singa, o ra kilon toxono. Sasa ke masubane re taratuto. An ka gira mu mancu suballa kibana an na su warame. Ken cu suri honto ma, o na ya henya mundu. Wajibi to kismanu sogono kammen bana na minindini. O ku hakatinga gelli kammen ganta ga ɲana gadi, kammen ganta ni kenya mogodi. Jabarenga gabon ɲanda da tana walla bondano ngarni. O xara hera tana mundunu. Makammo, o na hera tana mundu o na dabari. Idan bire linga ɲana no kaniya. Kun ɲugono adi soro benu gada dabari gada khairi be kita, an ga ɲina an ken tame kita an toxo gabe kedi. Nga seren tun ka soninke heti, ken na horonton do xolinŋe ke. A na kuɲo soxono. Xa ni na han kitade. Ke horonto bana ne kun. An ga ta to gen tengi. A do xolinŋe ken xa ni na han kita. Idan, o na golle ɲa ya mundo. A go tunga ke sasa. O da hami sere go da ni rame ɲa da bugu, a ro te hunda bugu, a ro tenda bugu, a sagar no te hunda kadu. Maka hedi. Jarginta kamanga. O ga kitte no kube tal do no erende. Idan kara ga ga sobe ka sire ɲani. Sere ma kan ngare den kawna honu tana ka hay. Ame wada wona hana. Khairin gilla Allah, Allah gana ɲamo dangane. Hakatin dangi ti ho gabe ya. Allah gana sutura ɲo dangane. Allah gana dire ɲo dangane. Ko ta su gadi tafsir ngayre na wutu 16 heures katta 17 heures. Mexen naxato katta mexen karago nga sun kason jusu ka mantendi. Alhamdulillah, hanan na Allah do dema. Kota bane a ŋari ti kammen sababun ŋa, ken ŋa sunxaso gille, o ma kota wara ma ga nta ken kota bane. Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani. Nke ŋa duwa na xa da siri na sabu ɲa, killu kuri moxo, i rigi kammen moxon dangana, a do i ga na kunda ke killun dabari. O wa tulli xe ŋa den xa, Alla ga na xeeri ɲaŋo da xa da, Alla ga na sutura ɲa, Alla ga no jida, Alla ga no batu laga. O nda giri xa xa wuru honu nan gaba, killi bane ɲa no na me muɲi honne, honne, honne. Inshallah, sumu guta xa tunga be su ɲini no kunga. Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani, Alla ga no suturi. Sumu laga nan ne Alla, Alla ga no sumen laga. Sumu ragan ton tuga dangani kebe, Alla ga na ke ɲo dangani. Soninkara, Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani. O do ta xallenmu. Alla ga no kisi fitina yi, Alla ga no kisi balawiya, Alla ga na o warjaxa me xanuyen ŋa, no jarabi me xanuyen ŋa. Soninke ga no kuso a do ta xallenmu, Alla ga no warjaxa me xanuyen ŋa. Fitina, Alla ga na bugo sondomun ŋa, Alla ga na fitina bugo naxa, na fitina ɲa hoxoninte kattoya, Alla ga na o me durun ŋa, maxa gemme o do me naxa, Alla ga no warjaxa ken ŋa. O ɲo ku naxa nan xaso Soninkara, ken ne ɲi ŋa na ro o me an taxunu na ɲema. Ken taxa wa n bono naxa harsa de. Har lenki soninkon duru ɲa nda ware me. I na ra katta hankamanu ŋa, i ti na xa i me da me ŋari hanawa. Min ta ke a turundini. Ken da koy i kawante ŋo dan ke ŋo i me maxa munga i hana. I ga na ri o yimmen taxu, o na ɲama, o taxuran ŋa, o buro ŋundi, ken ɲa n pawlanta dinanta su kaw manten ŋa. An da xoto dangi hakkano ma Alla ɲa go ga kiɲe kara tanay, ken ŋa ni hankamanu noxun ŋa, ken ni xeeri xoore yi wayi. Hi go wa ɲaana soninkon maxa, i wa daga na taxu na me ɲinon ŋa. Haxatuni kan ɲimme noxo, haxatuni kundan xirsen noxo, haxatuni xabilan xirse, ha an da xoto a ni kita almami noxu walla degume noxu. Idan kene a xoto dangi a wa ɲemene, ku benu xaranŋe, i ga da xaranŋe ntuka humanten dabari, ti a soron naxa gemundini, i ga taxu birondi ho wondi, i mela samini o katina ke ɲama kan moxo ga. Alla ga da hikima be do hame be kinoyi, a do me xano be kino, a do kawe be go do me naxane, a do dawla, o ga me naxan korosini harsa, ken na maxa sankoyi de. O maxa mungo da ken ŋa, tawhidin do sunnan do ɲamarti ken ŋa, a mo hata baka ken maxa de. Tawhidin do sunnan mara nanti soro su ŋa da xara me xenu. Xara me xoni xa maxa ɲa bane illa. Tawhidin do sunnan do ɲamara me raga ɲa bana xo ŋa. Alla ga no jidi ken ŋa ya Rabbi. Alla ga no jidi bana xo ŋa. I go a xonni kan nan xa, an do sere ŋa ware me an fana na yampe mura maxa. A ga na ɲama ke a ni yugu xoraxu ŋa. Xa yugu xoraxu mpe a ken ken ni bisin kan ke an bara. Ay ke heti yugu xoraxu ya. Ke ni hamin bara xu mbane. Ya dalla ken ni mi son ke an bara. Ken ga ton ce me do. A ken ken da xaro ɲa bane ke an bara. Yugu xore na ken ne. Kebe ga ne wu hinna na hay na toxono ŋa. Nan ton ge mo ɲa bane yugu xore ni ken kamanne. O ga ma yampa me maxa sunka son talla garen do yampa na me maxa kan paxati xa. O ga ma dangi me futundu ŋa sunka son talla garen do, o dangi ni me futundu ŋa kan bire xa. O ga ma me xanu sunka son talla garen do, o na me xanu na kan paxati xa. Wani xoro ɲampa baka me maxa. Silami ga duna nuxu su, kebe ga kutundan pakendi, ta ɲampa maxa ti Alla, an xa ɲampa maxa ti Alla. Xoro ɲampa me maxa. Yampa en na komen jidin wurgin taxu bane. An tan jidin xo xo kenga. Yampa nan peti lembure de, yampa nan ni ku xore ɲayi. Hammi xore ɲane a ya gen na xotana. Do ken tabu dangani xoro ɲampa me maxa, o na yampa en paxati ɲi, o na me de ma tongun kamma, Alla ga na yampo su ko manten maxa, Alla ga na o de ma, Alla ga na barka ro bonco ŋundi, be su na du doxoto, tallagare ɲa hay kene, o na du doxoto, a sikken da, a duwangen da, a hisiri ɲange, o no du doxota noxondi. Kebe an ce ŋani kebe an na dabara noxondi, sere sunto de ranga tinanga waga tallagare ŋandi. Alla bane a na ken kamantu. A ra wa ɲaana waga dan kundu, nke a hurundi, a ra ɲaana nke ŋa hurundi. Alla ga na o fatindi tawhidin kamma. Faten je nda la to ye hanken taro ken ŋa lagaru kiti moxo sire, hanken na do ke bane. Alla ga na o lagaru jurondi. Idan xorono du doxoto ɲa, sanjane ɲa hay kene. A ga na ɲi homunde sanjane ŋa dangani. Idan batiyen xaxa sanjane ɲi wa hay kene sunka son tallagare ŋa. O ga n xawo du doxotono. Leminen na ŋa, xirisen na ŋa, yaxaren na ŋa, a su ka humanten ni du doxoto. Ɲaxa ya ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ɲi wuro ŋalindini, a ɲi tage hon xotondini, a ɲi kore ŋullini, har lemine kebe ra ga gilli a ɲa su ka humanten girindini. Bidiya heti ho heti, bate ɲen na ɲaxa ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Alla ga na o gemundi ti Laylatul Qadri ŋa, saga ken palle a wuron tuyinte, a xoni a na tallagare ke a noxondi, xa wuron tuyinte hede, nanti ke dura ɲani, ken tano, a wuron tuyinte hede. Sere su ga na ti a yabo to, a non ti kundu, ke xa ti kundu, o su da ŋari. Xa sere su ra nte i ti nan dangani force ke wuro a ni, a kama ŋa, gella ga na a ga to a xunce da moxo siri. A wurumpo jiginte, ya, o jiginte, an da ke ɲa ko. Xa Alla nte tini ke wuru ande. A munda su ka humante ɲa da Alla ga no da maxa ken. A munda su ka humante, manni fare ŋa ni tallagarin ti ke alayhi salatu wassalam. A ga ɲuru bana, a ɲi dula xa yandini ke ŋa na kiɲana sigi. Nxa ɲi man ɲana, ɲa su ka humante ɲa sikki. Har ku benu ga wuro duran kere kere nanti ke ani, i na ke a ko nanti fare ni tallagarin ti ke. A ɲa wuro ŋa lindini ni taga hen xotondi, ni koren xa ga wulli. Idan, maxandu hoyindi ti wuru bane, maxandu na xasi bate noxondi. A su ka humante ɲaŋalindi, an na duwa Alla na maxa gemundi ti sawaba ŋa. Xa sere su a maxa nelingindi ga me taxa ŋa ti wuru bane de. Alla na haqiqantu, wuro ke a pinte. A xone a wo jiginten na kan nan xa ga de tallagare ke, wa haka da joni nuku to anu ɲugon daga do keya. Joninu ku xa yimme noxondi, i wa konni nanti ho jiginten ni wuro yogo ya, xa sere surante i tananda ke wuro ani ki Laylatul Qadri nte ŋuronŋa. Ken tanonŋa. Do ken cabu dangani maxandu an paxati ɲebebe, a su ka humante ɲa siga an na duwawu ɲa Alla nanda maxa gamu. Xalase ɲangollun noxondi. Dalla i sikke ma koni, dalla taxunu duwanŋe ma koni, ho xora bugande ma koni, xalase an gollundi ke an koni. Ho bitinne be an ga na ɲa, xalase na ɲa de. Ho xalase nta bitinne, an pasunta ho gabe ŋa xalase ga nta noxondi. Haxati ndangi buru, ŋa yan pay muru no, axa maxa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.